Ukiut tamaasa februarimi ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulloqartarput. Ulloq taanna ilisimatuunit naqissuserneqarpoq uagut kalaallit oqaatsigut nungutaanissaminnut ulorianartorsiunngitsut. Tamanna pillugu oqaatsitta piujuaannarnissaannik suliaqartorpassuit ilamininnguinik atorfikkaanillu isumasiuivugut. Isumaqarpunga maani oqaatsit nukittoorujussuusut. Tassa ulluinnarni oqaatsit atorneqarput. Taavalu inissisimanerat aamma ajunngitsoorujussuulluni. Ilinniartitsisuusut maani amerlanersaat kalaallisut oqaaseqarput. Taamaammat nukittuutut isigivarput. Ilinniartitsisunngorniat kalaallit oqaasiinik soqutiginninnerat qanoq innersoq maluginiartarpiuk? Soqutiginnittoorujussuupput, tassa pikkoriffigigamikku oqaaseralugulu taavalu amerlasuut taamaalillutik linjefagitut atuartitsissutissatut qinertarpaat kalaallit oqaasii. Dorthe Corneliussen aamma oqarpoq allamiut oqaasiinik, soorlu qallunaat tuluillu oqaasiinik, ilinniartitsisunngorusuttut siunissami amigaataalersinnaasut, tassami Ilinniarfissuarmiit ilinniartitsisunngortartut amerlanerit kalaallit oqaasiinik soqutiginninnerusarmata. Johanne Petrussen, oqaatsitta nukittorsarneqarnissaanut atuakkiortut qanoq suleqataasinnaappat? Tassa isumaqarpunga oqarsinnaalluta ullumikkut sapinngisannguatsinnik suleqataaniarsarivugut naqitatigut atuakkioriaatsikkut taalliornermut tunngatillugu minnerunngitsumik aaqqissuussineq ingerlanneqarpat ukiaq manna. Imaluunniit 2004 ukiakkut novembarip qaammataani eqqaamanerlunngikkuma Katuami. Inuusuttut arlalissuit taalliornermik sammisaqartinneqarnerisigut. Aamma isumaqarpunga taanna annertoorujussuarmik anersaakkut qaffaallaataasoq maluginiarneqarluni avataaninngaanniit. Taanna malitseqaqqittussaavoq. Aamma kukkunngikkumaasiit isumaqarpunga ukiaq manna annertuninngorlugu taalliornermik festivaleqartitsineq, poesifestival annertooq, annertunerusoq kingullerminngaanniit imaat ingerlanniarneqarpoq. Kalaallit Atuakkiortut siulersuisuini ilaasortap Ilinniarfissuarmilu ilinniartitsisuusup Hans Anton Lyngip suliffimmi avataatigut atuagassiaq Kalaaleq ingerlataraa. Aperaaralu qanoq suliarisarneraa. Allakkat avataaninngaanniit takkussortut ilanngunniakkat taakku allaqqissaarnerit suliarisarpakka. Massakkut ajornarpallaanngilaq atortussiat assigiinngitsut iluaqutaaqigamik pingaartumik soorlu atuaruminartumik allakkat, imaappoq maskiinamik allakkat, imaluunniit qarasaasiamut allakkat ajornarpallaarneq ajorput. Ukua sulinerusut tassaapput assaannarmik allatut taakku allaqqinnerit sivisoorulaartaraluarput kisianni aamma inerneqarsinnaasarput soorunami. Kikkunuku immersueqataasartut? Inuit soqutiginnittut aammalu allannissaminnut piumassusillit taakku qujanartupilussuupput. Aamma isumaqarpunga soorlu ajornakusoortitsisarsimapput allataminnik eqqarsaatigisaminnillu saqqummiinissamut. Ukualu aviisit soorlu sapaatip akunnerani saqqummersartut tamakkuninnga imaqarnissaat, imaluunniit tamakkuninnga imaqarnissaat ilimanarpallaarunnaarami. Taamaattumik eqqarsaatersuutit isumaliutersuutillu inuunermut tunngasut imaluunniit inuiaqatigiinnussamut tunngasut. Tassa tamakkua massakkut tigooraartarpagut uagut. Kiisalu aamma eqqumiitsuliornermut, oqaatsinut, misigisanut, piniarnermut tunngasut tamakku aamma tigooraarpagut. Qujanartumik. Tassa imassaqartilluarpaat taamaattoq. Inuillu soqutiginnittut taakku saaffigaagut. Makkua soqutiginninngitsut soorunami naalakkersinnaanngilagut pisiareqqullugu. Kisianni malunnarpoq nunatsinni inoqartoq soqutiginnilluartunik. Ullumikkut aamma pissutsit imaapput oqaatsigut qallunaat oqaasiininngaanniit oqarsinnaagutta unammillerneqartorujussuupput pissutigalugu atuagassiarpassuit soorlu uagut pladekujuit tamakkua nalinginnaasorujussuupput aamma kalaallinik atuarneqartorujussuit nalunngilakka. Saniatigullu immaqa aamma avataaneersut atuakkiat qallunaatuut atorneqarlutik assut. Massakkut nalinginnaasuuvoq oqartarneq, kalaallisut oqaatsigut takeqigamik, pisarioqigamik atuarniarneri uanga qallunaatut imaattoq atuarusunneruvunga. Ila taanna nalinginnaagaluttuinnartillugu. Taavalu aamma soorlu assersuutigalugu nutsigaannangajannik meerartatsinnik atuagassaqartitsisilluta. Isumaqarpunga oqaatsitta uumassusaa, uummaarissusaa pigiuarniagassarpoq qaqugorsuarmut. Aammami oqartoqartarmat oqaatsigut navianartorsiunngitsut. Kisianni isumaqarpunga massakkutut pissutsit taakkua ittut annertusiartuinnartumik atugarissagutsigit navianartorsiuleriaannaapput oqaatsigut. Aamma uummarissaanermi oqaatsinik atuagaq qitiulluinnarpoq aammalu inuiannik, inuiaat kimittuumik ineriartortuarnissaannut atuakkat kalaallisullu oqaatsit ineriartoqataasariaqarput isumaga malillugu. Taamaattumik kaammattuutigerusuppat kalaallisut atuartarnissarput. Nerioqaanga tamatta imaat, suliassaavoq taanna assigiinngitsutigut, atuakkiortut kalaallit kisimik taamatut piumaffiginnissinnaanngillat. Isumaqarpunga annertoorujussuarmik imaat, meeqqeriviit tassanngaannaq aallartittumik, angajoqqaat, atuarfiit, inuiaqatigiit ilutsinni aaqqissuussinitta iluani kalaallisut atuarnissamut kaammattuijuassagutta assigiinngitsutigut ineriartortitsiuartariaqarpugut qiimmassaataasumik kalaallisut atuarnissamut. Pauline Abelsen, ullutsinni atuakkiorfik qanoq ingerlava? Imatut atuakkanik saqqummersitsisarpugut, Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tapiiffigineqarluta atuakkanik saqqummersitsinissatsinnut. Taakkulu atorlugit isumaqatigiissuteqarfigaagut Namminersornerullutik Oqartussat. Atuakkat qulit 15-illu akornanni taakkua 900.000 akornanni iluanni saqqummersinneqartassasut. Taava taakkunannga amerlanernik saqqummersitsiniarutta taava fondinut qinnuteqartarpugut. Tassa imaappoq immaqa ukiumut 20 missaat atuakkat assigiinngitsut saqqummersittarpagut. Periutsimi tassani suna ajortuua? Tassa ajoraluartumik manuskripti maanga nassiunneqartartut atuakkiorfimmut tulleriiaartariaqartarpagut piukkunnarnersiorlugit. Taamaalluta immaqa atuakkiortut ilaat ukiut arlerlugu utaqqisinnaasarput atuakkiaminik saqqummersitsiniarnerminnut. Tassalu taakkua aningaasat killeqarneri pissutaapput. Sunami ajunngitsuua? Ajunngitsortarivaa tassa kalaallisuunik atuakkanik, atuakkianik taavalu aamma oqaluttuanik imaat saqqummersitsisinnaagatta kalaallisuunik. Oqaatsitta piujuaannarnissaat siunertaralugu atuakkiortullu tapersersorniarlugit Naalakkersuisut sunik suliniuteqarnersut kulturimut naalakkersuisoq Henriette Rasmussen aperaara. Tassa atuakkiaateqarnerput pingaarutilerujussuuvoq kulturitsinnut oqaatsitsinnullu. Taavalu taakkua pingaartinneranni Ilimmarfiup aalajangiunnera Naalakkersuisut tungaanniit Inatsisartunilu amerlanerussuteqartut. Isumaqarpunga tamanna aamma qulakkeerisuusoq siunissami oqaatsitta piuinnarnissaannut. Tassaniissagamik universitetip piinnarani tassa oqaatsitsinni kulturitsinnillu oqaluttuarisaanitsinnillu ilinniaqqiffiuinnarnani aammali ullumikkut allagaateqarfigut toqqortaaginnartut atortanngisagullu iluamik inissiffissaqalernissaat tassani qulakkeertussaagatsigu. Taamaalilluni atuakkiortutsinnut inuusuttatsinnullu imaat, allagaatitsinni pisoqqanik oqaluttuarisaanitsinnillu qaninnerusumik misissuiniartunut periarfissaqalissooq atorneqarnissaminut? Oqaatsitta tassa atuakkiortummi qanormitaava tapersersorneqarpat Naalakkersuisut tungaanninngaanniit? Atuakkiortut uanga aningaasatigut aqutanni, tassa kulturimut naalakkersuisup kulturikkut tapiliuttagaa eqqarsaatigalugit immikkut atuakkiortut isiginiarpagut, taakkua qinnuteqaataat immikkut tassami pingaarnerutillugit atuakkiorniartut, taakkua aningaasalersornissaat pingaartipparput annertuumik. Aamma qangalili politikerineqartoq taanna pingaartumik meeqqat inuusuttuaqqallu kalaallisuunik atuagassaqarnissaat taanna immikkut aamma pingaartitarivarput. Aningaasalersuinitsinni aamma. Taava aamma atuakkiortuninngaanniit ujartorneqartoq assersuutigalugu soorlu atuakkiat imaluunniit atuakkiortut pikkorissartinneqartarnissaat tamanna isumaqarpunga aamma soqutiginartorujussuusoq kiisalu aamma atuakkiortut saqqummersitsisimasut atuakkiaminnik atuagaateqarfimmiitsitsinerisa ima aningaasanik ila naleqartinneqartarnerat taanna aamma pittanngorsassallugu siunertaqarpugut. Atuakkiortummi taavami saqqummiisassagunik suna pisariaqartippaat? Uanga isumaqarpunga imaat nunatsinni pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq pisortat pisussaaffimmissut isigisaannik atuakkanik saqqummersitsisarnissaq. Pissutigalugu oqaatsitsigut eqqarsaatigiinnarlugu inuiattut ikittuararsuuvugut. Atuakkat amerlanerpaamik tunineqaraangamik immaqa kukkussanngilanga oqassaguma ullumikkut 500, 800 akornanniittarput. Taamaattumik atuakkiorneq ullumikkut pisariutigitillugu aammalu atuakkiorniarneq inummut atuakkiortumut annertoorujussuarmik imminut piumaffiginermik piffissarujussuarmillu tigusisartillugu. Takorloorsinnaanngilara qaquguluunniit atuakkiorneq imaat imminut akilersinnaasutut ingerlalersinnaassasoq. Taamaattumik isumaqarpunga uanga taanna kulturitta, oqaatsitta, qamani pigisatta, tarnikkut isseqartitatta ila pingaartut ingerlateqqinnissaannut pisussaaffittut pisortat isigisariaqaraat aammalu aningaasaliiffigineqartuartariaqartoq. Tassa imatut atuakkiorfik kalaallisuunik saqqummersitsisarpoq. Taamaalilluta taava kalaallisut oqaatsitta pigiinnarnissaannut aamma peqataasorujussuulluni atuakkiorfik. Soorlu assersuutigalugu immaqa qanga oqaatsit massakkut atorunnaarneqartut atuakkani nassaarineqarsinnaasarput, allaat ukioq manna imaluunniit ukiut qanittut ingerlaneranni saqqummertunik. Taamaalilluta taava oqaatsit immaqa tammaannartussaagaluartut atuaganngorlugit pigaagut. Malugisarpiuk ukiuni kingullerni inuusuttut meeqqallu akornanni atuakkani soqutiginninnerup appariartornera imaluunniit qullariartornera kalaallisuunik? Assersuutigisinnaavakka ukua meeqqanut saqqummersittakkagut, Disney suleqatigalugu saqqummersittakkagut Anders And Kammaanut atuakkat, tassa ilaasortanut. Taakkunani ilaasortat aalajaattuupput, soorunalimi ilaatigut ilaasortaajunnaartoqartaraluarpoq. Kisianni taakkua taarserlugit allanik nutaamik takkuttoqartuaannarpoq. Taakkulu aamma ingerlalluarput ukiullu suli arlerlugit ingerlanissaat naatsorsuutigisinnaavarput ilaasortat taamatut ingerlaannarpata. Oqaasileriffiup tallimanik sulisoqartup saniatigullu ilinniartunik marlunnik sulisoqartartup nutserisut peqatigalugit illumi uani angerlarsimaffeqartup pingaarnertut suliassaa sunaavamita? Oqaasilerifiup suliassaa pingaarnerpaat tassaavoq kalaallit oqaatsitta ataavartinnissaannut sakkussanik pilersitsissalluni. Tamakku suliaat assigiinngitsut ingerlattarpagut soorlu oqaasiliortunut, nunat aqqaneq aalajangiisartunut, inuillu aqqanik akuersisartunut allaffittut atorpugut. Taassuma saniatigut uagut nammineq oqaatsit misissuinitsigut aqqutissarsiussarpugut qanoq ililluta oqaatsitta atoruminartarnissaanut periarfissat suliarineqarsinnaanersut. Taanna assersuutigalugu massakkut annertuumik suliararput imaattoq. Oqaatsinut katersivik databasemi annertuumik taaneqarsinnaasoq, tassa naammassinermi missaani 600 tusindit missaanni oqaatsinik imaqartussaq. Taava taassuma saniatigut aamma imaattut. Kukkuniiat, stavekontrol. Tassa massakkut naammassikannerpoq kisianni soorlu allamoorutip toqqaannartumik iluarsinnanngornissaa aamma taanna ukiorfaani naatsorsinnaavoq, kisianni oqaatsit 350 tusindit tunngavigalugit taanna suliaavoq. Tassa taakkununnga una siunertaraarput kikkut ila una oqaasileriffimmi sulinitsinni tunngavigatsigu oqaatsit kalaallit oqaasii kalaallit tamarmik pigaat. Taamaattumillu uagut suliatta inerneri kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasariaqarput akilernermagit. Taavalu aamma kialuunniit pigiumanerarlugit oqaatigisinnaagatta tamatta pigaagut imaluunniit arlaannik piginngilai. Taanna erseqqissartuartarparput. Taannalu tunngavigalugu aamma oqaatsitsinni suliassimasut suulluunniit akeqanngitsumik uagut katersuinitsinni atorsinnaarusuttarpagut. Oqaasileriffimmi suliarineqartorpassuit kikkummita iluaqutigilluarsinnaaneruaat? Massakkut ila oqartarput oqaatsit mikisunik taaniarneqartartut. Nunarsuarmi ammaassiartornermi navianartorsiortuusut. Uagut massakkut oqaatigisinnaannguarparput, oqaatsigut atasinnaannguarput, taava nukippassuit tassunga atortariaqarpagut, oqaatsit atasinnaanissaat annaanniarsaralugu. Massakkut nukiit atortariaqarpagut sakkussanik oqaatsitta sunilluunniit atorsinnaanissaanut sakkussanik pilersitsiortornermut. Tassani uagut siunertatta pingaarnerit ilagaat taaguusersuutit sulianik aalajangersimasunut tunngasut sapinngisamik amerlasuut sanaartornissaat sapinngisamillu amerlisarnissaat. Nuka Møller, ilisimatusaatigaluni oqaasileriffimmi sulissuusoq, suliamik ilaannik ima nassuiaavoq. Tassa massakkut ungasorujussuanngitsukkut ukiut arlaqanngitsut matuma siornatigut atorfinitsitsivugut taaguusersuinermi immikkut ilisimasalimmik. Massakkut sulisuut marluk taakkuninnga oqaatsinik katersillutillu imaattoq taaguusersuinermi siunnersortitut atuupput ingerlatsillutillu. Aammalu ukiuni arlaqalersuni maannakkut oqaasileriffimminngaanniit taaguusersuit assigiinngitsut saqqummeqartarput, soorlu siorna Ilulissani peqqissaanermut ilinniarfimminngaanniit ilinniartut ilinniartisullu suleqatigalugit saqqummertoqarpoq. Aamma tamatuma siuninngua qanormaa imaattunut nakorsaatinut timunullu tunngasunut taaguusersuutinik, tassa ukiut ingerlaneranni tamakkua nutserisunut atuisunullu iluaqutaasussat ordlistinik taasartakkagut naqitertittarpagut. Tassa suliaq ingerlaavarpoq taamaalilluni. Tamakkua suliareeraangassigit malugisarpisigit atorneqarluartut? Tassa saaffiginnittoqartuaannarpoq oqaasileriffimmi sianerlutik e-mailikkulluunniit soorunami. Taavalu aamma oqaasiliortunut suliakkiissutit arlallit saqqummeqartarput. Kisianni misigisimanarpoq ulluinnarni ilinniarnerminni taakkua ordbogitut atorlugit imaattoq iluaqutigisaraat. Aammali ilumoorsaartuinnarnik katersillutillu toqqorterinngillat. Tassami oqaatsinik piusiuttakkanik aamma katersilersimapput. Suu, tassa piusiuttakkat qallunaat slangordbogini taasarpaat. Aamma malunnarami inuusuttut maannakkut eqqarsaatigissagaanni naqitanik atuarneq allannerlu aatsaat taamannak aallutsigileraat, internetti SMS-ilu imaattoq atortorileramikkit atuarneq allannerlu aatsaat taama inuusuttuaqqat meeqqat inersimasunngortullu massakkut aatsaat taama atuilertigaat. Taakkulu aamma soorunami malinnaaffigaagut oqaatsinik atueriaasii, oqaatsinik pinnguarnerujussuaq maannakkut ingerlavoq. Ilaannikkut Immaqa oqaatsinik pingaartitsisuulluni ingasaginarsinnaagaluartoq kisianni ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu, nipisiuineq eqqarsaatigalugu, imaat, internetti ima SMS-ilu atorlugit inuusuttut massakkut atuisorujussuugamik. Soqutiginartorujussuarmik tassuuna ima ineriartorneqarpoq aamma pimoorunnerusumik sammineqartariaqakkami. Taassumalu ilagaa taanna piusiuttakkat. Malunnartumik avataaninngaanniit Amerikkarmiut qallunaallu piusiuttagaat slangi atortaraluarlugit soorlu qanoq, det er kanon, ikke? Tamakkua. Kisianni namminneq akornanni aamma peqartorujussuaq malunnarami. Kisianni paasilerparput aamma tamanna nutaajunngitsoq kalaallit oqaasiinni. 60-ikkunni, 70-ikkunni, allaat 30-kkunni oqariartaatsit nuannersut piusiuttakkat, ulluinnarpaluttut piusut. Taakkulu aamma soorunami oqaasilerfimmi oqaasiliortunilu katersorlugillu nalunaarsortartussaagatsigit. Saniatigut taakkua massakkut sammivagut aamma kulturitta ersernerimmagu. Tassa nassiussuisoqartuarpoq. Suu, tassa SMS-ikkut aammalu internetikkut ima inuusuttut maannakkut attaveqarfigisartakkagut nassiussuisalerput. Allaat ilaanni ullaassakkut ataatsip qeqqanut.